berangkat NPM Sultan Class. Teman-teman buat bisnis anak om, saya kelasnya. V73 ya, NPM nih baru masuk di Pondok Pinang Sultan Class. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi teman-teman. Semoga dalam keadaan sehat-sehat semua ya. Pagi ini Fans Vlog kembali berada di Terminal Pondok Pinang ya. Pak Epi. Terminal Pondok Pinang Jakarta Selatan. Nah, ini kita akan review sedikit nih Pak Epi. Mumpung libur Pak Epi. Iyalah. Main-main ke Pondok Pinang. Haruslah. Ya, sehat Pak Epi ya. Ya itu Pak Epi ya, agen Pondok Pinang ya. Hari ini tanggal 30 Juli ya, hari Sabtu 2022. Nah, ini jam setengah 10 ini. NPM Sultan Class sudah masuk di Pondok Pinang. Nah, ini penumpang NPM pagi ini juga lumayan ramai ya. Ini penumpang menuju Sumbar ini pagi ini. Yang pagi itu di Pondok Pinang penumpang tujuan Sumbar ya, ramai. Unit ini berbodi Adiputro ya, Jetbus 13 MHD. Dan di NPM tuh yang Sultan Class itu ada Laksana SR2 ya, ada Prime, dan dari karoseri Adiputro. Jadi ada dua karoseri yang jadi Sultan Class ya. Nah, untuk teman-teman yang mau ke Sumbar dari Jabodetabek ini, untuk tarifnya masih di 575.000 ya, 575.000 sudah mendapatkan fasilitas yang mantap. Bantal selimut leg rest dan smoking room ya, toilet. Jadi fasilitas kelas 1. Karena ini Sultan Class ini kasta tertingginya dari unit NPM, naikilah perusahaan Minang. Diberangkatkan NPM Sultan Class V73 dari Pondok Pinang ya Bang. Hati-hati di jalan, semoga selamat sampai ranah Minang. Kembali masuk setengah 10 lewat ya, NPM Eksekutif Ambon Manise V45. Nah, ini unit ketiga NPM yang masuk di Pondok Pinang hari ini ya. Yang unit pertama tadi saya telat datang. Tadi yang Sultan Class
Itu unit kedua, dan ini V45 unit ketiga. Jadi saya baru datang, ketinggalan satu unit NPM yang biasanya perpal di Pondok Pinang. Yang setara di Pondok Pinang biasanya yang unit pertama. Nah, kalau teman-teman naik Executive Plus ini tarifnya 450.000 ya, dengan seat non legress dan jumlah seatnya 40. Jadi nyaman juga, AC pastinya, karena semua bus sekarang bus akap ya, antar kota antar provinsi itu kayaknya wajib AC ya. Dan ini AC toilet, bantal selimut sudah pasti ya. Nah, silakan teman-teman yang ingin ke Padang, ke Sumbar dari Jakarta, nih naik NPM, naikilah perusahaan Minang, salah satu PO tertua di jalur Sumatera ya. Kalau di Sumbar ini paling tua nih, kalau saya nggak salah ya. Diberangkatkan NPM V45 Ambon Manise ya, lepas dari Pondok Pinang jam 10-an. Mantap ya Pak. Hati-hati di jalan, semoga selamat sampai Ranah Minang. Wah, ketinggalan abangnya lagi ke toilet tadi. NPM Tuan Muda. Basuri V3 ya. Jam setengah 11 lewat sudah hadir NPM Sultan Kelas Tuan Muda di Pondok Pinang. Ini artisnya, salah satu artisnya dari NPM ya, V66 dengan telolet Basuri V3-nya ya, keren. Nih kalau teman-teman ingin menggunakan Sultan Kelas menuju Sumbar, tarifnya 575.000 ya. Mungkin teman-teman sudah sering lihat review-review saya tentang NPM. Nah, ini kelas tertingginya dari NPM. Ini persiapan nih berangkat. Nggak pakai lama ini, langsung berangkat NPM Sultan Kelas. Semoga selamat sampai di Ranah Minang ya. Terima kasih teman-teman sudah menonton video kali ini. Tetap sehat, tetap semangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.